O kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot inut hako angchin mate pisar lo, iphi lo, itum ning kachethenei, itum kachinghonnei. Athema hako angchin atum, hako pusar pisar atum adin akai ke ilitum aphi-ong, prek-ong, ove chuprek chu-ong, lapen alanglitum ta nangjum-ong asonsi. Ilitum rong chethekdam long pulote ilitum nangli rong punon, neli rong punon. Nelitum jorte rong pusitame nelitum jasemet adam asar ahut punon, karkli kaprijo ahut punon, kaprek kaprek di ilitum jutang jupat nim rokom lapuson kachingrum ahut ilitum chelakha damlo pute itum ilitum phusar pisar ilitum kave asonsi chethekpon long. Athema alanglitum ta nangave bomlo. Lapen ilitum ke akesar atum pi apotsi donangkok, pi apotsi ilitum along nangdodun nangji pu mate ke, alanglitum ke bidi sure punon, alanglitum si votek vohi kedongcheng, alanglitum si bida le ave pusitame hako alanglitum kematha, keklem kedam, ilitum ave ason kali. Klemvet damvet. Lasi lason athaksi pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Chinthong constituency keparlo pon jasemet inglong arlok kedo Rongjangphong pu chethang klong labangso ahavar, arong amen koson mente? Patimuka. Patimuka Ingti arong amekar. Karlitang Longsing Bey. Longsing Bey alangli achor. Kaching Tipi. Kaching Tipi alangli ke non ningkan 100 ta sus kelepo. Alangli along nelitum ke nangkehumri athepi abang nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachini kangtung abang lalo. Alangli ke inut lunsepi. Lunsepi lapen uchepi labangso alamu ke neli nanglitum aphan Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachini kangtung abang lalo. Penang an ove kimi atum abang chinine tahai. Uchepi pulote alangli ke inut kethi kejang ahut, karhi karje ahut, han an ketun abangpi aphansi uchepi pulo. Lalo. Ta lunsepi pulote, lunsepi pulote charhi ta thek tahai. Dak atirim teram do, kepajuno kali. Kepajuno. Sitame lunsepi. Lunsepi pulote asitin ajai meklong ta kethek ason kedo apotsi lunsepi pulo. Lalo. Lasi inut lunsepi alangli ke non herjong lang Rangsina Sarpo, ilitum Rangsina Sarpo pute ilitum kadokave chinilo, ilitum ke lun konat pensi nangkeplanglo, iphu Rangsina pen. Alanglitum ajoine si ilitum Karbi Karbak along ke lun lam temu ta nangkeplanglo. Labangso alangliphan amen pen ilitum memorial, ilitum ke Rangsina Sarpo Award puta pulo. Film Society ahin pen semi irponlo. Lapen ilitum akumlin same theklonglo, ilitum Taralangso, ilitum rong aje kachepate along, ilitum jutang jubat nim rokom kachepate aklam along same ilitum Rangsina Sarpo akumlin theklonglo. Labangso Rangsina Sarpo Award same alangli aphi Kache Ingtipi alangli dengpon longlo. Dengpon longlo athepi abangke alangli ke lun barim do-an kirim kecharli sitame ningduk abangke lalo. Alangli non kesar kekri apor ahut nelitum kevang sitame alangli ke beloklo, aok ta apran memelo, athema arta dokok. Arta dokoklo pulote monit ke jakongpi asai an keklem un-elo. Tame alangli arnam akanghon pen non anta ilitum along nangdodun verlang, kai teng kai manglang. Lasi Kache Ingtipi alangli inut lunsepi, alangli kethek ason do-an nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachiniji aphansi neli alanglitum ahemtun an, alanglitum along an nanghumrilo, alanglitum akengri an nelitum nanghumrilo. Lasi aphrangsi ne Kache aphan, phi Kache aphan, o phi, nang la-an kesar apor, kekri apor, non nangmek ta chechar chelo. Voiphit sitame nelitum kevang pu abirta arjulong pen, nang bor-i borsen pen nelitum along nangchingki chethandun thekpot. Lalo. Apor nangchipidun thekpot nangliphan suri suri akardom pajirlo. Oi, oi, ta. Phi, nangli men chethannon, nangli rong chethannon, nangli hem asor alam nangchethannon, Nangli konat pensi nangkeplang ma, nangkethe nangkeding ma, neli. Nangli somar ko-an ma, nangli nangchethan non. Ase pathe pen. Dei. Nangchethanpo dei. Neli somar bang 12 do. Oh. Bang 12 do, anke pinso akleng lata thilotlo. Neli sopi akleng abang ta ne chalom hom bara nithon am-etlo kethi. Neli kacheru loklo. Lapen non ke bang hini vet nalo neli sopi. Nang ora abang ta ave, nang ada, nang saida abang ta ave. Lasi neli su aphansi chehangdet. Neli sopi akebisi abang Lang Jangthot. La Amtereng. Amtereng Jangthot. Do thekthe ongsi neli su aphan chehangdet. Si neli su non nangdodunbom. Si neli ta ane om cholongbomlo. Ane om cholongbomlo. Lapen ke neli lun tomo pethe nanglitum nang-arjulo, nangchethan nangkoklo. Evat ke-en dam ahut anta neli mek avepin laso achin si otpon dong. Laso achin lo he? Lalo. Hadak dolo, hala Ramsena ta vanlo ke, theklonglo bo. Dak si dolo. Ramsena arjan ta. Van thate? Dak, en noi hadak mamoni. En nam tha? Certificate ta pakni do. Dei, bang nangpidunlo. Anke pekok ke aphrang nangli-ik pu bom dhorom teron atum nangpilo la. Oh. Halaso ahut neli lun kethan dam. Hadik pu nangponpo pulo. Anke neli dun un-edet. Dun la. Lahelo. Neli nangpaklang la. Neli Karbi Anglong live kelang atum aphan paklang ardi ta ardi pik lake lin phli ne dokokji bon. La Rangsina Sarpo labangso nong-e. Lin phli sose lapen anam ta suda, lasi chorolo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, jasemet Art and Culture Department, lapen ilitum Karbi Cultural Society pen chenglok, ilitum Karbi Film Society, alanglitum Rangsina Sarpo labangso nong-e kepajir ahut, labangso nong-e an ardi kedo, an aman kethe labangso nong-e. Ilitum kachinghon nai phi aphan Kaching Tipi aphan kepajir thekpo. Kaching Tipi. Nelitum Karbi Anglong Live pen seme choro parlo. Lapen ke alangliphan certificate ta pajir pu bon. Certificate ta pakni. Pakni di. Pakni do. Oh, ardi tanu. Pakni do langji ma. Oh, lang nang. Tonte mamuni en pin. Lapen ke nelitum Karbi Anglong Live pen kachoro kopon kangtung abang ke ilitum Karbi Studies, hala, dak, founder lo. Jarong ado. Ilitum abarim MLA. Lapen ilitum khei aphan jasemet research ahin khei historical background pen chenglok jutang jubat nim rokom do-an PhD angkang an kepali labangso scholarship aphan pen chenglok scholar atum aphan dak ilitum Karbi Anglong nangkepahumri pen itum aphan kejapon Doctor Dhorom Sing Teron, alangliphan ilitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan kaike mata ning aklong pen kachoro pajirlo. Pen alangliphan phi aphan, kache aphan, lapuson aman peng pen, poho karcho pen chenglok, ilitum la Karbi, ilitum apekok pen aman kepi pen chenglok, alangliphan labangso nong-e kepajir pen chenglok, nelitum sitame ning aklong pen choro parlo. Lapen nelitum kipu dam abang ke la alangli nun lunsepi, alangli kethek binong. Lapen alangli kethek ason do-an ke ilitum non pirthe dotik ke alangli sitame asinsap pachetekang nang. Ilitum ove kimi atum sepa ansusi pachalidun nang pu akemang pen ik dhorom atum sitame bor-i ponlo. Lapen Karbi Film Society, Karbi Cultural Society atum sitame bor-i ponlo. Lapen labangso kabor-i pon along ilitum council pen sitame labangso foundation day non nangkeleji foundation day ahut sitame alangliphan labangso aman peng pipon asonte nelitum choro parji. Lapen lahai lo, labang ke Rangsina Sarpo ahin pen memento, lapen lahai lo, memento alu lo, lapen lahai a documents sitame alangliphan pajir ponlo, lapen ke tokjir pen sitame alangliphan Office of the Diphu Cultural Center lo, lake alangliphan Govt of Assam pu ketok dolo. Lasi alangliphan sitame labangso appreciation lo, lapen alangli khei aphan jutang jubat nim rokom, jasemet lun barim alangli lunsepi, non het alunsepi kali, alangli ate-ot punon, alangli kalun punon, alangli hako aron atang ilitum Karbi labangso jutang jubat nim rokom ateng pensi alangli kelun pon. Labangso kepajume, labangso kethek ajoine si alangliphan labangso nong-e sitame pipajirlo. Lasi choro parlo. Lasi alangliphan nelitum Karbi Anglong Live pen nelitum tame tongsekot punat kevang rong, Rongjangphong ahavar kevang amatsi nelitum tame dak lapu ahavar ke Hithi Barua sitame dure chet ason. Ilitum hapunat ahavar ason ra asetin kelong lapuson kali. Nelitum poho van pusitame pu ani pipajirpo, labangso poho ke ani ke pe sarpi apoho si pajir nangji. Ta poho ke pensi alangliphan man peng pingtung aphi aphan abang. Minu. Hai. Kadokave ta arti sar tha. Dei. Choro par. Aphi. Hai. Tangte nangkai alamo nangchethan un-e. Ne kai alamo ma. Ne kai alamo tangte po atum. Ne ha bihek pen ta duk-o. Dei, ne pei ne po nangduk lin-o. Lapen ke ne chok dokok ta ne hempi damde. Brak piso ke men along dokok amat Pattimuka thi dodunkoklo. Anke duk-o. Keduk dak rei kali, ne dukan do chot si ne chomar achopangreng. Anke non abang ke la ne chor ta thilotlo. Ne sopi abang ta langjang thotlo. Anke keduk ong, keboi ong, kedo thekthe ong si lun charli rong. Lun charli ronglo. Pinso arlo alun ne kacharli. Ne mek jangjelo, ne no jangjelo, hor chotun bom. Lun charli bomlo. Bang komat ma kethek ne lun kacharli. Lasi ne lun ta theklo. Ansi ne ta bang aphan than bomlo. Ansi bang peri ta nangpi bomlo. Ansi non ke kesarlo, ne mek avedet. Kopi te alun ke ne theklang, atomo ta ne theklang. Anke non ke kesar apot ne jakong avedet. Si alam tang mat si non ta ne than bom. Ne kesung ong ajoine si ne lun kacharli. Ne chor ta thilotlo ke. Anke ha ne sopi ta. Kechengsi alun nangthan un tha. Kechengsi alun kopi alun abang lo. Kopi alun lo, nangli kabonda duncheng, mate ke kelun duncheng. Kelun duncheng ke netum ke kithi alun pena. Kithi alun di? Ante kithi alun. Alam tang chotpo nang. Alam tang chot lo. Alam tang si nangthan un thek chotpo. Oh, tangte laso aphi ke kopi abang dolang? Do-o lo, anke, hai ke ne lo de. Kithi alam abang nang kethan hemtun along penak mati di? Kali, hemtun kali chethan me. Oh. Dak ke netum chethan-o le. La ser aphan arjunoi te. Ne ke dak lok si kuru hor pipo te. Ansi dak si thanpo. Arnisi het ta ne bang aphan. Than me di. Than me. Alam tang. Alam tang pen than me. To alam tang nangthan un. Ai, kuru dokokpo. Oh, lalo. Hor tangte nang hor nang, ante tangte kaprek alam nangthan un, kaprek. Lasi kopi ma? Nang la lun barim kopisi kacharli dun ma? Lun barim ne kacharli dun, pinso alun ke bong eplang charli dun. To tangte bong eplang alun le nanglun un. Anke lang eplang dolo. Bong eplang alun nanglun un tha aphi. Bong eplang alun. Oh. Lun un-elo bopo. Bor-i no aphi, bor-i no. Thevet seta de. Oi, to aphi ne. Thevet seta. Oh. Thevet seta ne lunpo de. To. Bong eplang he. Siru songsar aseng long chumindar kangdup yong. Sihar along bi asong iru har bamon. Bang jeng jeng chipadon. Si arakli klo asong. Dojun sok pathak rong chilolo nangron. Thektik ra kliklo asong nangchilo loron. Siri veli jong chiphong rong pangjong mumang bang kanghong. Ara kliklo asong nanglori non ron. Si chongnok ington non. Iru hara bamon pen hara longbi asong jengjeng chipadon dam sartang dunnon. Si ara kliklo asong ta dam sartang dunrong. Si ru hara bamon pen hara longbi asong jengjeng chipadon avedet dambong. Si avedet chunbong. Aphi, aphi. Hoi. Labang ke ilitum ovi kimi atum aphan. Hoi. Labangso lunjir ati-or aputhak lam pen ningje pontha. La tha lunjir. Kene atomo bang. Alam tang pen, atomo alam tang pen. Kene lang hala san nangli pichom tha sen. Oh, oh. Lalo ma. Lalo har nangli pichom tha ne sa jun kruk lang ne. Ne je ti beng na. Kene lo dei. Ne alam pen nangthan ko dei. Chok. Hala har longbi. Har bamon. Chok, chok, chok. Bang ke kachupadon lo dei. Dam sar pinchong lo. Anke hala arkli klo. Oh, to, arkli, arkli. Jundet, jundet, jundet. Oi. Dumi muchot lo ma? Dumi muchot lo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan pachini pon nelitum. Iyar ta dolo pulote ilitum ke ining aklong bang ingtang krakpo. Oi. Sitame ibang arjon iri keng punon. Kematha ardi punon, lahai bang ke aphi ong nangjumbom, aphi ong jakong avebompo. Oh, ya, ya. Non pi pusi ilitum chin on nangkok ke ilitum dui le si chinilo. Lasi ilitum iphisar, iphusar atum aphan, ipai atum aphan, ipai phurun, ipu phurun atum aphan, iphu phurun atum aphan ilitum kanghon kangjinso pi pusi do nangkok. Oi. Latum ke ilitum ove ason ra jakong pi avelo. La avelo. Si alangli non lam keningje along sitame alangli alang joi kreng haklo. Lasi lamso kali. Lasi labangso lamtang pen di nangthan un-e. Nangthanpo. Har longbi, har longbi, har bamon, bang damsar kapinchong. Di bang jengjeng chepadon pulote donlo he. Damsar kapinchong lo. Anan ke hala arkli klo asong atum ke kelang un-e lo. O nangtum ke netum alanghe si athak nangjundet pulo jo. Dei. Ansi ne langhe ne langchi nangtum athak jundet apot ron vangji pulo. Ron vanglo. Chongnoklo bang ke. Oi. Kapethipo. Oi. Apethipo. An lon ke hala ari veli jong he. Hala har longbi achor lo he. An ke hala si har bamon achor ba. An ke hala si harong pangton koklo. Inghong koklo. Nang ke nangtum ron vangri. Hala damsar le langdunnon. Pulo dei. Damsar le langnoi pulo achong anok ke harong pangton koklo. Lasi non ta pirthe kangtang ta chong akroi nok akroi dokoklo. Dei. Oh. Hala sarni si. Ho, ho, ho. Kangtonlo. Hala sarni si kangtonlo. An lon ke damsar langdunlo an ke bong avedetlo dei. Oh. Horbong avedetlo, dambong ta avelo, chunbong ta avelo, jat ta avelo. Anlo, an ke nongnong si kapahorbonglo. Ret pet pet si. Lasi nongnong pahorbong pulo dei. Ansi hon si kekoklo, phulo hon he. Phulo hon si kokkreilo, la kene chunbong dambong aphan kekok ason he. Lason si kokkreilo. Ansi bong apinchonglo. Lasi a-ong atum along hodai damlo. Lasi avedet chunbong, avedet dambong pulo. Dei. Nongnong pahorbong pulo. Ante la nongnong pahorbong pu ke arong tong keret ma? Arong lo. Arong non ta nangtum ret noi, arlong kokwang mati. Oh. Laso apotsi, la mong-e kapeman. Oh, mong-e, mong-e kapeman. Long lo. Lasi, si avedet, chunbong avedet, dambong pulo. Nongnong pahorbong alopong along dung meho daijong pulo. Dei. Oh. Anlon ke hala Riveli jong aphan he. Hala aphansi songsar icho abang pulo. Ai, pirthe athak nangtum arong aje chepinaklo, nangtum damsar apinchongbong ave apot. Ha songsar le vangoi pulo. Dei. Ha songsar le vangoi pulo. Anke la Riveli jong asomar he. Ha songsar toilo. Ha songsar toilo. Damoi mo ephu nang-arjuji, pisi kevang pulote. Pisi nang-elo puji. Itum ke kam do si kevanglo pule chethan nonot pulo. Ati hadak damlo. Ansi bong am nanglodunlo. Oh. Bong am nanglodunlo. Anke la asomar atum abang apei aphan chepilo he asomar abang. Hope e damoi pulo. Anke rit pan nampo. Dei. Nanglerok lote rit panpo. An anke me ke-etlo pute la apei abang e dampo. Riveli jong lo ke e damji. Ha dong ta e dampo. Anke Mangkrap along ta e dampo. Anke, oh, dak ke phuju chodetji pulo, mandu along, longchong do. Hadak si ke-e. Anke jirdorde lo, thengpi si kethu damsi akrap kethonlo. La arlong along he. Anansi pathelo pumthom. Pathelo pumthom, ipum ke dambonglo, ipum ke chunbonglo, ipum ke kekjon kelang jak aphanlo. Dei. Apun echoklo he. Apun echoklo. Pumthom ke. Oh. Langjaklo, ipum ke kekjon abang ke. Si alun along abang pupo. Si ipum ke chunbong, ipum ke dambong. Ipum ke kekjon si serlang si pinchong pulo. Hala ke langjak ke pinchonglo. Dei. La hor aphumang along kebi kesok-i aphan bo lake. Lalo langjaklo. Aso ta do kethe ta do mati. Lalo, lalo, lalo. Ansi. Ate kekjon nangpo ke la. Anke laso si la. Riveli jong abang ke sabong ingtanglo. Anke areng otdamlo, o ingtanglo pulo likponsi. Ha, barli, marli abijonlo. Ha, anke reng. Dei. Si marli abijon. Riveli jong bangsok umchilo jong si chamingthi dam jong. Abome kak jong si chamingthi phubong pulo. Lake cham-etlo de. Oi. Ha marli abilo. Oi. Ham tereng along he. Ansi. Si Riveli jong bang runthot nanglo jong. Ipum ke chunbong, ipum ke dambong, ipum ke kekjon. Chamkangthi phubong si serlin lan urbong pulo. Rap aphan do ma? Oi, lin lan ton ke. Oi. Kin do dei. Hadak si ketar krai ko di. Hadak si ketarlo. Oi. Anang ke bang. Konatlo ne keponji ke chindundelo. Ita la bong eplang la helo ke jo. Oh. Te nang pen nang kethan ke la kene ma ingtipi pajatlo ma la. Apai abang ke. Oh, ingtipi lo. Oh, lijong pu pa nang pu he. Oh, ingtipi lo. Arive lijong pulo. Oh. Ala te la. Jir aling lo he. Oh, aseng long apotsi lijong pu kok. Oh, oh, aseng long, hoi. Tangte ilitum Karbi kurpho aphan. Oi. Lamlir pen kosonlo pupo? Karbi kurpho. Akur he. Oh. Hanse asor aphan ke la, inghi son thomkep ta ejang pulo. Oh. Timung son thomkep ta tung jang pulo. Anke Ingti ta li jang pulo. Engleng ke keng jang pulo. Anke kenelo Teron asor ke kron jang pulo. Dei, Karbi kurpho lo bon ke. Lalo, Karbi kurpho lo. Oh. Tangte itum Karbi aron atang ateng pulote, non alom ke la kursenem alam ta penang an social media along mate kaprek kaprek alam ki sitame keklang. Ta kursenem kopi aphansi kursenem pulo? Kursenem. Lake la senem aphan lo ti. Angjir, mane atum ke angjir tame hisap sedet. Pisi helo tangho, la senem ke thenei ke. Oh, la pisi, apei isi, kursi. Kali ali. Apei isivet abang he. Non nangpei kopilone, an hala nangteso apei kopilone, la akur isivet atum helo tangho. Oh, la senem ke thenei ke. Ke thenei abang he. Lalo. Oh, te hako bisar kindar ahut abang kosonlo halaso ahut ke nanglitum akai ahut kethekdun long ke? Nelitum akai ahut kethekdun long ke la senem pulote phak thengboppo, tharlim jintak thanpo. Di, amei dopo, adai tupo. Anke ha ako ahut abang ke abang thengbop, anke tan ong pusi phak aphan si thengboplo. Anke tharlim jintak pedampo. Lake la senem aphan lo. Dei. Lasi phili che-en no. Pisi che-en no. Pisi ke adai the-o pulo. Hala kur isi abang la kaha thepi thulo he. Hala abang e phak thengbop abang lo. Ta la pisi abang ta hingno dak lo. Oh, pisi abang ke di? Pisi he. Piso ke-en achor achiri apor ta. Apei isivet ke, kopulo ning lo ma puji, pei pulo ma puji, pinung pulo ma puji, non ta tora o ke mati. Oh, ho, ho. Di. Pinso apei ta isinat, arloso apei ta isinat. Teronpi punoi, Beypi punoi, Kropi punoi, Jadapi punoi, isinat te chok ke det lo. Dei. Lalo, nangthan lo. Non alom ke penang an ove atum ke, la nang ta kethap tang lo bo. Penang an ove atum ke phi kehang nangji aphurun chechini vangve. Chechini vangve. Kopi aphansi phurun, aphurun kangtui, aphurun kangdai, labangso alam. Aphutung do ke. Aphutung, kopi aphan. La aphutung pulote di. Aphutung pulo tangte pinso aphutung pulo tangte ingtui bomlo, punu pu nangpo, pesar pu nangpo. Asomar aphan ke ik pu nangpo, ha aphu aphan ke phu pulo, lake aphutung lo. Apo apo pulote phu pulo bonte. Di, ha phusar pute phusar pu koklo. Anke lake aphutung lo. Lapen ke pitung. No. Pitung abang ke non ne pen ason ha ne korte. La korte te lo pulote lake pitung lo keron nangpo. Dei, pitung lo keron nang lake. Nang mo kecho potpi pupo. Ne ta mo kecho tipi. Nang ta tipi. Ante itum e korte te lo apok lo. Chepukokpo. Dei, an laso asomar ke hingno lo. Laso asomar ke hingno lo. Ta non adin ke hisap vangvedet lo. Oi. An amatsi pirthe ke tingtang-e lo. Pirthe tingtang-e lo. Lasi lahelo pitung, potung, potung pulote po aphan lo. Pitung pulote pei atum aphan lo. Dei, pitung, potung pulo lasi. Pitung, potung ponte lahelo. Ante phi la nanglitum akai ahut ke kopilo samun jangthu kosonlo nanglitum ke ne? Netum ante dukpi. Netum ke ha ne he bihek pen netum ke duk-o mati. Hithi kedun nangji ham tereng alongri ahithi. Oh, paya. Ikeng pen. Anke dunpo, sabon chovanpo, sabon phulu. Jangthu chovanpo, jangthu ke-er. Anke dor un-e, ningkan arjon arjon ke. Anke sinam longdak. Arlak. Lapen ke hanthai angkur. Nempo arvo lo iphu ke chingthipo. Oh, paya. Lahelo, anta ichu ingduk i-o. Aya, lasi nang chume, ichu me i-o. I love you. Ichu me-i-o. La ne hanthai angkur he. Inglit mokji mati. Lalo kachingthiji lapen ke sinam long dak theng por por po chingthi-ipo. La lok lo netum ke non ke sar si sabon ke thekdunpo. Ante pinu la nempor vo pen kachingthi, ke nempor vo kangjui apor chungjui kok ti pu lam ahok ma? Ahok lo lake. Arla, lapen ke sinam long dak, an pen ke hala hanthai angkur he. La kengjuje lo. La nempor vo ma kengjui det di? La kengjui det. Pute non netum seta chingthi nolo bo lake? Chingthi ke chingthi me seta ichu si man medetpo. Oi. Oi. Ichu si man medetpo. Ante lason arjang aphi lo humdunpo lason pam pu lason mata chingthi thi do bo. Dolo lata. Lata angpip do-o ma? Angpip do-o lo. Thang thelo lata. Chingthi lo. Hala asonte ne la hithi burwa along la ason kepekok ta ho. Pini ta ho. Te Choi Hongthor pini long ma ason ta? Long, seta pini ke longle. Pini ke aphrang mana longle? Longle bojar ke. Oh, ason ke? La itai parok atum kejor he. La nat bai la ti chomangkan alun ke pholo bonte. Pindeng de ahom achoi. Ahom achoi, choi lek oi. Pindeng pen aroi santhor pulo. Oh. Pa-er alun lo bo. Chomangkan alun lo po. Oh. Dei. Lake chomangkan alun lo. Oh, paya. Lason te kepulo. Oh. Bang chomangkan atum lo lake chomangkan po pulo te. Ante, hala ason ke cinema konatsi kelangdundun lo? Oh, lata ne nangthanpo dei. Oh. Cinema netum kelangdun han Tereng ahithi. Oh. An Tereng ahithi anke ajo ti kesa mati. Anke adap parok. Ason ke nang ko-an arta dopo phi? Panim sumirmir lo. Oh. Narje bolot ta dolo bo. Ne arje bolot ta dolo. Ture turbong. Ai, nanglangdun itum. Oh. Oh, lalo. An anke hadak si parok atum cinema kapeklang. Anke ne kene usaku pen ne det tanpik bo. Apa ya? Oh. Ne det tanpik. Anke la ahom atum a cinema along he. Kene lo. Ho, bojar tamasa dekhi, motor gari hai dekhi, Bombay Kolkata hai pulo. Oh, paya. Oh. Anke alun ta la nat. Oh. Kaprek alun avelo he. Avelo ti. Angkung avelo he lake. Avelo. La-an si jutdet na bo. Oh. Ne lo, thek un-edet lo. Anta laso alun aphan ke dak pen ham treng nangkeng men si damdam lo ma? Lalo. La cinema kelang he. Hala ason ke. Ante lak lele ma nangtum dam? Lak ledetji lang ikeng pen he. Chainong gari pini ave ma ason ke? Avelo ti. Jata avelo la, Amtereng he. Oh. Amtereng atelong si bang soi bonte. Oh. Atelong lo ke parang po. Te nanglitum ke adilung pen si damdam la he? Adilung lo ti. Ajo hadak sang nangkokpo he? Ajo samkokpo ha. Dondo ahem. Parok ahem. Hadak lo sa damji. Oh, pai. Sangpet sangti lo ma? Nempo idang idang chonghor ponpo. Manang ke kelang hadak. Idun akhoros lo ma lake? Lalo, bojar akhoros lo. Nempo idang chonghor ponpo. Kelongji sika thom naji. Oh, paya. Idang pen si sika kethom. Idang pen si sika thom lo. Munsi tha nanglitum Karbi Anglong la kelang rat. Oh. Bosta isi along si hala ason ke sika thom vet. Oh, sika thom vet na. Anam si nangchenampo de, jangthu, ingkoi ajangthu. Jangthu ke-er, bongso namlokpo. Oh. Anke sabon nangchenamlokpo, sabon phulu. Hiki he. Ai hiki ta kali ana thom lang laso ahut ke. Anke luji nangchenampo la, luji langpong non ta do. La nangchenampo. Atema. Oi. Ajat lo bo. Oi, nangchenampo. Anke pekok nangchenampo ipak pen anat throk. Anat throk mane kopi aphan lo ke? Hiki sira tang anok he. Oh, paya. La-an lo pe nangchenampo. Anke ha atam dolang pute noklang nangchonampo la sika thom bahak krei po. Oh, paya. Anke kechevang ike keng pen lo. Oh, paya. Dukpik, netum ahut ke. Oh. Dak pen ha neli, netum kedun ta lapulo. Ha bang achainong aroi lo. Kesadamji. Paya. ta dampo, phule nangpipo. Te halaso ahut ke Karbi atum aphan ke bang kona aso mona aso pu nangkok le he. Lalo. Te alanglitum kopilo kosonlo nanglitum aphan nanglang halaso ahut ke? Nangkelang mane nempo jor dampo ke mati. Oh. Nempo jor dampo, laha jor dampo, honki jor dampo. Oh. Anke laso nangchethi chethipo. Ha ne adim le nangsan noi ho. Oh. Le vang oi pupo jo. Oh. Anke tar nangpipo, an phule nangpipo jo. Oh, Ingti nangpichompo. Ke netum dak Amso along pen lo. Netum nempo teng idang horpon la. Mekri jangring lo. Nempo idang horponpo Amso along theklonglo bo non ta. Nempo idang horponpo lo athui thakpon la. Anke theng chepapengpon chom thi nempo mantung thakthakpon lang ajo kechethor dam aphan. Oh, paya. An anke he. Sang pen ok chularpo, salang pong ta chepon lang jo. Kemung dam aphan lo ma lake? Ha? Sa kedang aphuli kavelo lake. Aphan lo ma? Kemung aphan lo. Hem kevanpo aphan lo. Oh. Anke sang pen chularpo. Sang ok, aso he. Aso jer jer ok pen chularpo, ansi mungpo. Mungpo anke hem chevanpo. Lapu jo netum ke dukpik. Te halaso ahut ke police kethekdun longcheng konatlo? Police ma. Oh. Police pulote phere pik phere pik lo. Oh. Netum ke an pen ke chomang. Ya ho chomang vang pulo. Oh, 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 oh. Kekatji ruk lo jo. Oh. Netum ke. Oh. Police aphan nangte hi-i ason lo ketheklongji kaphere thu. Oh, paya. Han tereng lo, han neli lo ketheklongji. Oh, paya. Netum ke choi morok kethe pu ke mati. Oh. Police pu ta pudun thekthelo. Choi morok pulote. Choi morok pulote. Oi. Akheno atum lo lake. Oi, akehingno atum lo. Anke theklongpo. Jo lason lo. Ala rong pen ke nangtum arong pen ke phi. Halaso ahut ke bida charlidun mate school kecharlidun ke komatlo ante? Halaso ahut ma. Oh. Ha ne kethekdun an ke ne ta sekot kedun kangtung ong kachiruver abang lo. Oh. An anke nangkethan abang Babu Teron, Darsing ani sarpi apenan. Oh, paya. Non ta arjunoi. Hala Hanse sangho aphan. Oh. Lahelo pati Alum muka. Ruman. Ha parai. Oh. Kaku pu amen ta. An laso penan si. Kot nangkethan. Pattimuka arong. Anke ne ta kedun kangtung ong pu amat lo. Anke ne pe atum lo oso ba abang ave pulo nangloledetlo. Anke oso ba pon kingpo la sekur pong rep lo ne ke kedodunji. Man anke nangkethan ke A, B, K, D, E, X, Eng pa ba. Koson a, koson a? A, B, K, D, E, X, Eng. Oh, paya. S, O, P, R, S, T, U, W, X, Y, Z. Oh. Aya. Anke ne ke pong rep pen lok lo kacharjudun. Oh. Hadak ke bang lo ke kethan. Ini melo, ini me. Chok, ini ne. Ini melo. Ke amen ke Kasi ta. Laso akot amen ke. Kasi. Aya. Anke ne kedun longledetlo. Oh. Lasi. Bai ne la-an akot charli kangtung le ne kot thekthedet pulo. Ha ne chor ta thilot, ne sopi ta lam yak thot. Ante la nangjirpi atum, nangli jirpi atum ke school kedam ahut. Konat school lo kedun lapen halaso kedun ahut nang kopilo kemathadun ke phi? Ne kemathadun ke ne kedun longledet pupo, chirudunpo. Bang dun hurpo, chirudunpo. Halaso ke uniform ke pilo ante? Jat ta avelo. Oh. Chekok chekok pon lai anat lo. Oh, thangta avelo, bosta chepon nangpo. Jat ta avelo, bosta chepon nangpo. Oh, paya. Dun longlelo. Skirt pini ta avelo ma? Kitap kedum pen. Kali la skirt he, kachi-i aphan he. Avelo ti. Pini pe ko amena dress lo ti. Oh, ti methang adeng lo. Lahei ti chingthang pon lokpo. Oh. Anke matdun ta mo avelo. Anke bang kelong thek atum ke choi kaphrok pu he. Oh. La nampo chingchoipo. Ani ke lahei ta. Ante radio ke konatlo nangkarjudun longcheng aphi? Radio ma. Oh. Oh, ne radio karjudun longcheng ke hani o karjang ako. Alum asor hem pu sangdung ahem. Oh. An halaso ahut ke radio pupe. Oh. Lam akor pu. Lam akor, oh. Lam akor pu. Oh. Ke nangrot kong lo. Oh. Nangrot kong lo. Hadak si karjudun lo. Oh. Lam akor pu. Oh. Netum ke. Oh. Lam akor arjudun nang pupo. Oh. Maru arjapdun phrong po, oh, somar adet adet. Ne ke bihek lang, netum bihek lang. Non ne uve ke, netum arong ke banghini vet na lo ke. Teron hem kele abang pen ne na lo. Kalang lo. Bang ai te la lam akor karjudun ke kopilo nang matha thak ke pi? Lake la rot kong anat lo ti. Arju thekthe lo. Jat alam akor ta arju thekthe lo, ahom alam pen na. De la arjudun aret pe pu ne. Arjudun aret lo ti, hala arki he. Rot kong po arjudun aret anat lo. Ante tape record along Karbi alunjir karjudun long cheng men dun ningkan lo. Lama. Ai kepu ma jong ho. Aso aningkan. Aso a film nangpeklang, Serlong Chor pu. He? Serlong Chor pu he. Lamarjan lo he? Oi, Lamarjan nangpeklang. Anke ne kelang an cheng alam lo dei. Serlong Chor pu anke atipo abang la korpi. Oh, ke ne phak that pi bop. Penan abang he, phak that pi bop. Hala film along lo. Phak that pi bop lo kachiru, kachiru, anke akorpo, atipo aphan ti kachethan. O tipo, ne phak ke nang saidu nang that pi bop pu thi chiru aret lo, anke phak ta parphang lun lo, la kethan dam abang. Oi. Serlong Chor tang. Lahelo ne kethek un long. Cheng lo. Konat lo lake? Dak yo Rongjangphong. Ha ko ahut. Te kopilo la sut ke kopilo koson lo paklang klang ke? Kapeklang mane bang ke pupo Lamarjan peklang nang pulo. Bang nangpeklang atum he. Lamarjan peklang dam nang pupo ke nangpeklang po. Ansi arjudun bom lo. Ante, ophi, ante nangtum akai ahut, hala nangtum rong do ahut, nang pariso ahut, pau korjang ahut. Te nangtum ke riso ejang atum kopilo keklem klem, rat asai kopi pilo ke hasut ke arpu kedeng. Non ke pu parlam li phi. Non ke to, rong asar aphan ta aman aphi ong pave ong asonsi nangman lo. Oi, oi. Klengdun klengsarpo ta aphi ong nangpaman longlo. De, isi alam le he. Oi, oi. Anke, choklang, choklang. Pangsam sina. Netum ahut tang chong, ke, chong. Netum ke nu saku ta juipo. Kejui pen si kam keklem acharli. Kai phu amek tong, bang jintak ateng apot, enampo. Anke jintak apok beng rui rui po, ingvui pipo. Ingthing thok wok wok po. An ketun lo ta. Opa ya. An anke kai phu amek tong he chini bola jintak ateng a. Chinilo. An anke sok buipo longle. Longle si bui-opo. Anke sok roipo, osomar adet adet. An anke munpi pu nangtum chinine lo bo non ke. Chini. Avedet lo le. Netum ke munpi si selam aret lo. Kopi aphan lo munpi pu ke? Ove mi te chinine. Ove mi chinine lang di. Chinine te. Pe achet si he. Ingsek-opo, anke aphu ta phudum chekpo. Lape si. Kehoi kue ko. An anke achethok selampo. An anke abang selampo, abang ape perchekpo. Anke lake munpi lo. Anke sok kevuk abang pupo, ajatpo, ronpo, naretpo. Monit boleh. Jo. Munpi pu. Pe pamak. Oh, pe pamak. Munpi pensi netum ke juju. Ante kopi pilo arpu ke dodo ke hasu ke? Arpu ke laso ahut ke kene lo ti. Pa o karjang tanglo pu je non ason chojun dunpo, pen karkli dunpo, chomangkan dunpo. Anke risomar atum ahukum kroipo. Lalo, risomar atum ahukum lo ke kroi nang. Jui damri ta jui amhai helo. Upaya. Bang arong arisomar do damri ta dam hai helo. Upaya. Klengdun klengsam. To ahut ke chohukum pik. Anke la rong arlo arisomar nangji. O karjang nangji, jirpi jirpo ta. Jo. Upaya. Anke ha kekandun ta lapulo. Bang hamphang si kandun pute atum arong arisomar nangjok nangpo. Chela. Jo lason. Lalo neli lasi Karbi Anglong Live kelang atum aphan neli pachini pon ingtung. Ilitum hako ariso ejang pen non ove ke ariso ejang atum jasemet rong rup alam si ilitum chipudam. Athema Diphu rongsopi kedo ke non le colonial side lo, colony lo. Society along nangli dobom ta nangli, isi a-building along nangli dobom ta, hala adung arai building along matong rongpi tong done, Ingti tong done, chichinine. Chichinine. Mame keso thijeng thireng vangreng ta ilitum chinine. Chinine. Sitame hako ke rong rup ke rong asar atum, mekar asar atum, pherangke deuri atum punon, klengdun klengsarpo atum punon. Halatum si bang rong rup kepangthir pen chenglok, rong kejalin pen chenglok, bisar kindar pen chenglok. Jasemet riso ejang atum abangke bang klengdun klengsarpo atum si bang chingki chethan padoji, rong bisar kindar pen chenglok alanglitum riso ejang atum kopi pima ajai mek. Sitame non abangke lapu kali. Kali. Nangli dak arong Ingti arong korjang ta ha konane cinema kelangdun inutvet ta dunjui. Dunjui. Ingbodet ta thang lam ki ave, lam phong ave. Rong rup, rong asar aphan ta bisar kindar alu ta avelo, ajat ta avelo, lapuson si hangrap ju son si theklong. Lasi ilitum ove kimi, ove choprek chupo alam kali, ilitum Karbi ajutang ta labang ta isi nangkebok pusi neli mathadam. Athema rong rup pulote ilitum jongsi nangkejapon abang ave, ekethanpon emumum abang ave pulote rong ke aning hang aling, pariso ejang atum ta aning hang aling, kecho kejun pen chenglok, rong bornamdet te bornamdet. Kali li kalang lang, ilitum kipu parlam li non ke riso ejang klengdun klengsarpo alam masi kroikrelo. Lasi kroikre. Ilitum hako pi apotsi riso ejang atum pi apotsi kachingthur abangke hala pen non ove pen ke kacheprek ke lalo. Diphi? Lalo, lalo. Ahok lo, ako ahut ke rong ari osomar aphan pute phere pikji o Karbi atum ke. Phere pikji. An bang rong ari osomar jengki hai helo. Kachingki dundet arni lo tangte rong nangkele ke biri hom jokjelo. Adai itu. Bang rong ari osomar chingkidet lote. Chingki dun longlelo, ri osomar hukum ke tangte. Chingki dunji pulote rong ari osomar pangrumpet nang. An ke chingki dun longlo, elam ethe ke. Te, jongsi arjuje pulote, mo nangkele ke biri hom lo. The biri ador ke ave, anat thom nat. Ante la hala sut ke la sok amantung pi aphansi pudamlo. Aphrang aphrang ke bang penang. Sok mantung he, pelu lo. Pelu thakpo. Dei, pelu thakpo, anke pinso atum an ke pelu lo. Anke ako piniku dolang. Piniku ke angbong ikriji. Anke angbong ikripo lake piniku lo, lake okarjang atum asok mantung lo. Ma-an anke kene lo, mo nangkachinghor ta hedi, chinghor repo. Ne ke do ke non ta. Do ma? Do. Ne ke non ta pelu ta do, piniku ta do, mo pelu ke chepon niku. Do ne ke. Pelu ta do, piniku ta do. Mo kethi ahut keponji pu. Pelu abang ke pinso atum lo dei. Lason akung hedi. Lason ne do, non ta do ne ke. Dak ta chitsik et ke ne. Ante la chojun chuku ahut ke riso ejang atum non akai ahut alam kali. Aphrang akai ahut non chomkan punon, chojun chuku punon. Riso ejang atum abang ke. Hodai. Oh, chok chok thangthe. Riso ejang atum laso aphrang aphrang kopilo chingvai vai ke? Aphrang kachingvai he. Non ke hadak Bihem punoi, Ingti hem punoi, Teron hem punoi. Chojunji, horhak bang arong asor do-oji. Lapen ke nangtum okarjang atum ru pame, thai pame. Okarjang atum aphan pupo dei. Ha risomar atum ta risomar hejan bang chirupo, chethaipo. Anke horhak vanpo. Aningve adap ta la okarjang hejan lo kachiru kachethaiji, risomar ta risomar hejan lo kachiru kachethaiji. Ok punoi, an punoi, hor punoi, chipipo. An anke ha rong lerok ate mesen pulo tangte chiru dampo he. Hadak itum chojun kedun horhak kepon ke me-o di, okarjang atum nangru-o, nangthai-o pupo. Lason lo. Anke chomangkan edun ta lapulo kachingvaiji. Chomangkan dun nang morui ke pulo tangte chinglupo, chingthipo, mir lokpo, jangthu lokpo. Anke mir iponpo, jangthu iponpo, len dampo bo. Netum arong aphan lo bang nangkero ver ke chomangkan along ta. Patimoka aphan lo. Ai Patimoka okarjang ke ai klar pikpik. Hala ne kalangno ne abang ta ne nong dodunlo. Oh, karo dari chat ta. Oi. Choro lo, choro lo, choro lo. Choro lo. Lason lo dei. Oh, pi. Chomangkan edun ta. An chengponlo bo, pute cheng kaphrangji mati di. Chongnok kaphrangji aphi ke riso nimso thok un toi sat pi sat thu. Dampo. Anke to la cheng ipon apor te la bang arong asor anke lang unji he. Oh. Oh, arong dopikpik. Anke, oh, Patimuka asor ariso nimso ai klarpikpik pupo jo. Oh, paya. Ai mepikpik pupo. Oh, paya. Lason lo, so, mengkan ahut. Ante hala ahut ke, non ke, non poho ke-er ta ho, poho sarpi ta ho, poho kelok ta ho. Hala ahut ke te kopilo ante man pen chepipi ke? Poho ma, halaso ta poho do. Kelok lo. Poho do kethak binong poho le. Kethak binong ke la seleng pu he. Amang turpo. La nat lo. Te la poho ke-er pu ke avelo pu? Avelo. Non ake-er ke non si keklang le. Ako ke kong ke-er pu di ke. Non si keklang lo le hai ke. Ante la ke, kesar atum ke la ri kong vet vot ke halaso ahut pen ta dolo ma ma. Dolo ti. Oh, netum ke thak selet hui hui. Ningkan thak, si pen thak. Thak nang pak thom nang. Oh. Kethak nang. Te la nangli po ta ri kong vet vot idun le he? Ne po ma. Oh. Ne po ta ri kong vet vot lok sa kai dam i. Oh, te. Paya. Ne po ke sa. Ante na, nanglitum ke te halaso ahut ke, kosonlo, jisu lo ma, mate blouse do ma? Avelo ti. Choi bolos avelo. Netum ahut abang ke. Choi bolos he? Avelo. Netum ke jir ik cheper krei na lo. Oh, jir ik. Jir ik cheper krei, pe chekok krei na lo yo la. Oh, non ne paya. Chekok aso. Oh. Nangke pini ik krei lo. Oh. Nangke than pu ti nangthan phlak lo dei. Oh, kalilo, kalilo, ahok alam lo, ahok alam lo. Lason lo. Ne choi ketheklong cheng ke. Netum Patimuka arong me chodet mati. Me chodet pen dak rong nangpachesik jo pang. Dak si. Anke Doctor Tokbi pu. Doctor Tokbi. Doctor Tokbi. Lasi choi ketheklong cheng alam lo dei. Anke netum ke uve do-o. Anke chingkipo, chingvaipo, anke hala Doctor Tokbi ta risomar lang. Anlo anke netum choi chingchoi mo ve ke mati. Ansi nephan ke choi nangvanpi. Nephan choi nangvanpi. Ke-et. Nephan choi nangvanpi. Ke-et. La nat lo ketheklong cheng lo. Sim nangkachi tang ho. Pini ditha. Sim tang ho. Choi, choi. Sim lo tang ho. Nephan nangpi. Anke ne pei atum lo lata. Ne abang ke dopo pulo he. Ne abang ke dopo pulo. Anke, oh, arong helo ong pu. Lo nangkroidun vangvedet. Achoi ye ingchoi long pop lo he. Are, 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 are. Are, are. Oh, ning arong meme ala lo phi. Oh. Achoi ye ingchoi long pop lo. Nang chuputa thek se. Halaso aphrang ma nangtum ingthi pini kedo ma? Dolo. Bojar angthi ta do? Dolo, bojar angthi ta dolo, kibu angthi ta dolo. Kibu angthi te koson lo? Kibu angthi ke hon pen lo, aso soipo. Hon pen che. Anke kari so pen soipo. Jorapati vitji bo perhet, perhet lo. Jorapati vitji di? Vit velo. La ke ahon anat lo. Aphan he. Ahon aphan anat lo. Oh. Ante halaso ahut ke nangve ke Arleng kethe ke council along mama lo? Ne kethek un long cheng ke. Arleng kethe pu aniyom he. Arleng kethe pinpo mama sorkar ma. Sorkar abang. Sorkar ke ingti tang ho, hala sa kethur abang he. Harsing tang ma, Harsing Ingti tang ma, kopi tang ma. Biren Sing Ingti. Oh, Biren Sing Ingti. Oh. Lasi ne kethek un long cheng la. Oh. Sar jan man si kethur. Ta netum ke halaso ahut lo jok un long la. Oh. Lo jok un long la. Anke pinpo pen ke? Pinpo ke, ha, pinpo arong lo la. Oh, non het pen pelo pote ha, ko ahut ke, ha, Socheng kelong tam me mati. Socheng kelong tam janta richo janta se-e ma kai he. La, thekdun longle lo. Ha, non itum ma uve ke thekdun long ke. Keni Pator, Pator Phangcho pu anat lo. An pen ke Ingti Senot. Lahai atum aphan anat lo, netum arong man si kedun lo. Patimuka pensi. Netum kethekdun long lo lake. San atum mon ta thepik kethondun an acheng apong si mati rong kethondun. Ha pinpo kedun. Ante la do bang pupu non chethan nangkok le he. pine phijuk phijak ler bok pulote, e dola aron puji, e la lason pu, la dola aron alam aphuthak sabong than un tha phi. Dola he, ako ahut ke dola ave dei. Akethe atum anadi. Akethe pu ke kopi aphan lo? Oi, akleng kethe ha, mane do atum he. Oh. Pine Pator tangho, Bormura tangho, Habe tangho. Pinpo. Lahai, Pinpo Habe he. Oh. Lahai atum si asarthe tangho pusi dola longji. Abas apu. Oh, lahai atum ke dola longpo. Oh. Anan ke la jeroi ke man ma jivon edam ta, kene lo, arjang apok pu he. Arjang men sirak pon chok. Popon de. Oh. Lo jo. Lake arjang apok pulo. Alun pen lo tita. Alun pen ti pupo. Hala ratap abang ke lata aman kedo ako ke. Aman kedo. Anon aphi si hathoi pen si nangpinchong. Ai arjang apok kedap ke langno dak. Jat virdet ong pulo. Thoi asor si kemat mat arong asor ne bang kevang. Asi non ke ratap ke irle. Oh. Anta kaipho ratap dolang. Oh. Kaipho ratap lote oso osa lo. Chek ratap pulote akethe lo. An pen ha mane do atum pute thengpi adola lo. Thengpi adola ta ne ke theklo. Kaipho aratap ta theklo. Chek aratap ta theklo ne ke. Ratap kethom ta lun theklo. Man pen ke langtungpo. Oh. Ante son alam phi, penang an atum non akai alam si than. Penang an atum ke, thesere kethom abang ke pi apotsi ilitum ke bang arnam arni nangplangtangdetlo pulo tangte, thesere kethom pulote, kopisi ako, Swasuti, kopisi chepa-er nangjilang ma. Thesere kethom pulote hem ta ningkan kethom pachok tame. Me. Kopi apotsi ha rong angsam ta palidam nangkok. Si laso alamthe non puta monit atum. Oh, laso alam than. Laso alam he. Ha, ako ahut thireng damjui pen, thireng vangreng pen he chinbo. Oh, chinilo. Thireng vangreng damjui pen pirthe athak kithi cheng abang si asap bi kangkok. Oh. Lasi habit thonam nangkok. Anlo anke an kapachurap pulo, hem si vanpo pulo jo. Oh. Hem si vanpo pulo, amunpi abang chokchedetlo. Oh. Anlo anke habit thonam nangkoklo. Oh. Halaso asap ne nangthanji te thekpo ho. The hala ke asap do de. Asap dokok. Chok, chok, chok. Anke hala, oh, nephan nangpang nangpek tha. Ne dam dam. Oh, oh. Dei. Chiterek tha. Nangpang dam dam. Yo, hala, hala, hala. Ta, chok. Dam thek, dam thek, dam thek. Dam thek. Dam thek. Inghoi ta do. Inghoi, inghoi. Chok, chok, chok. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen, alanglitum akai alamo, ilitum ke ningkan 100 aphrang ilitum thekdun longle. Pen ako ilitum ekai kopi tong man pon ilitum le thekdun longle. Kedamtang aningkan an ta ilitum thekdun longle. Ta ilitum Karbi Karbak aso, henthu mehek aso, ilitum ke khei kangthim punon. Ilitum akhei hako pen ta ko-an one kethekthe ason kabor-i pon. Mo pen dai phi ta nangchethanlo. Asut ke menpu si alanglitum bosta bosta chojor dampo, sikai thom longpo. Lapen bang kona aso mona aso hasut si bang bidi sore bang ko-an one paprang. Lasi aphi bang lo ma ho? Lasi aphi bang ho to. To. Nang dak nang boha nangji. To ke pharai loklo aphi ke jo. Amek si amek avedet ke. Ason tin dak apherai lo. Oh, nang. Kachini. Apa nang chuneng? Dak an, dak an nang chena. Chuneng adim an phi. Hala nang. Api. Kai ta kapherai lo. Lasi neri ke theru ari ason lo. Dei. Ne nang thanthe bo, video nang thanthe bo langka. Chechar ma? Dei. Thanthe lo. Laso alam nang thanlo no? To, kolo so alam abang lo. Hala an ethon alam. Oh, kene lo. Bohoi merit aso ke non ta hem si kevan dei. Hem si kevan. Anke netum abang ke, oh, bit ke dam thekthe lo, dam haihedet titi pupote. Netum ke lun pensi hadak pejut kangdet. Nangchonghong ri noi pu he. Hala kithi abang aphan he. Lun pen pejut kangdet. Nangchonghong ri noi pu. Dak thom plenglote nangchonghong ri noi, netum angthon haihe pu. Alun pen pu kangdetpo. Ana mati thon-om-edetlo. Non ke ne ret dijo hingno dak. Ne ret dijo hingno daklo, chu kahingnone ahut abang. Ningkan kecheng adihu lo. Hala ko hati asor radio tanta lo ma. Kopilo ma along kipu he. Anke ne ning chebidinglo. Bai monit atum ai lu pikpiklang atum Karbi atum. Non anta pirthe keplang pen monit kethi cheng chininelang ta. Oi. Radio along epi. Non anta. Lake penang aningkan kehimlang ho. Ai tem. Monit kethi cheng chininelang ta ho. Radio along epi. Lasi ne pu ne ning arlo ne mathalo bai kilu rinti ta. Komat ta kachini ma pura arju tame. Ne kethan thek ke. Than. The asap dokok apot kuru dokok. Nang ne kuru kelam kuru. Dei, kuru dokok apot ne nangthan thek. Sita ne than thek. Ne nangthan thek. Kaprek arni chethan thu nangpi. Oh, kaprek arni dei. Ante pini ke, ke ne lo ke. La lam me melok si chethan nangpo bo. Oh, la. Pini ke. Oh, aphi. Hoi. Tangte, non adin akai ke Adam asar pu alam na. Adam asar non tangka dumuchor atum ke, kopine ring ceremony ta ho. Arnan kethon puta doji. Do. Arnan kethon puta bang Adam asar along bang ekdom alir along Adam asar atengsi. Bang rat chehangji kecho kejun. Anke ha, piso kehang dam puji. Ako ajo arni kepha pu, lason ta koson son ne non ke aseng dopik. Dopik. Lasi Adam asar pu ahormu abang ke, kolo abang si ahok lo? Ahok ke hamu pen ne nangthanlo mati. Adam asar ke hala mo alun along dolo bo. Ne nangthan he. Oh, kalang. Si hara longbi asong iru hara bamon. Bang jengjeng chi padon dam sar kapinchong pu he. Hala bong eplang longlo. Dam sar ke. Dei, dam sar dam phu do ke mati. Ko ring ceremony ta avedet ji lone. Hala lo. Lasi pangri phlap phla ta do. Dam asar kangthum pulote non ason vangpo pondet. Lake dam asar lo. Dei. Lake ne kethekdun alam lo he. Ne kadodun long alam lo. Kali kalang lo, kalang lo, kalang. Itum ante ha. La, non chojun choku di si alam lo. Chojun choku pulote, bang bang avophong lapen, edhok atum ke keso kechelana pupo. Arkli ke arklidetpo, avophong abang ke, babin chek titi. Lapen ke, kepajur ahut abang ke ko-ansi longhong en nangji ma. Lapen, non isi pu parlam ni di, chojun pulote, susu phili punon, ong nihu punon, ingjir arlo puji. Ta, edhok atum abang ke pamirak lapuson ta do. Do. Non ove kimi atum abang ke. Lasi la chojun binong ke kopi aphansi ilitum arkli nangji ma? Chojun binong pulo tangte kecheng ahut kecheng si he. Uphong ke-e cheng ke phak jonthom nangji ke. Oh. An mo kejut lote jon. Ane. Mo kejut lote jonsi lo. Chojun binong lo mane chojun ke nangtum jok ta chinilo. Kene ke mati di Ram Lokhon apo aphan mati. Oh. Chojun ke. Oh. Ram Lokhon apo aphan ti Ram pen Lokhon atum bang posat kachipi he. La aphan ti non pirthe keplang Karbi Karbak atum ke chojun pudun ko. Hala Ram pen Lokhon korte te. Latum abang ke pirthe athak vangjuilo bo. Oh. Ron chedan aret lo. Oh. Apei pen apo ke chening angsong si dolo. An lon ke latum ron chedan hailo pute pini apot poisa longji ma ko pipi lone longji. Apei pen apo ke cholong lone cholongle lone chinine-det lo he. Ansi apei pen apo aphan porsat kachipi ta ho. Ansi chojun pudun koklo. Mo pirthe kangtang ta pu asap dokoklo. Oh. Asap aphong bidet anang. Pusi non ta sokpun selampo athai dokoklo. Oh. Oh. Ke ram pen lokhon athai lo. Hala Ravon pu do di. Chini bo Ravon pu nangtum jok ta chinilo. La Ravon abang ke laso apor sat dengdundet, dengdundetlo. Anke ne nangthan thupo, nangtum ta theklo he ke thek ke. Kalang lo. Hala apor sat kachipicheng arni abang ke leledetlo. Ape pen apo aphan. Leledetlo, Ravon chodet chodetlo. Hai hon iphar. Ravon chodet chodetlo. Batai hini ta Ravon chodetlo, aphi abang ke, ai epe pen epo cholongle, lokhon. Apot pini ke nangthai pen nanghong non. Pusi, laso apor sat kepi ahut thai pen nanghong non ko. Ansi hala Ravon aphan ke-ap. Ansi hala Ravon ke nangklobuplo he. Ansi ape pen apo aphan porsat kachipi ta ho. Ansi kelelo, lasi chojun ko phong athom dokoklo. Oh, ante la sarangthok. Edhok atum abang pulo chojun ahut si sarangthok chipi nangji. Edhok atum abang kaprek arni ta sarangthok chipi me. Sokbui ahut lo. Oh. Sokbui ahut lo lake. Oh. Sokbui ahut lo te sarangthok lo de. Akesar aphan si kethokpo mati. Lasi sarangthok. Oi, phume. Sarangthok. Oh, sarangthok. Ante la ilitum non ta ako ruithelo to. Edhok atum abang pulo chomang aphan si karkli. Mate chomang. Chomang ase. Chomang ase, mate kopi pusi ilitum chomang ase ta dokoklo. Athema rit anglong punon peng punon chomang ase puta dak dodunkok. Chomang ase. Lapen ako isi alam abang ke lalo, chomang kan, mate chomang. Mate kopi pusi thong aphan karhi potong chomang kan pu ma, mate chomang atum pen kopine kecherap tong dokok puta chomang kan pulo. Kali. Chomang atum a chomang kan ta belek do. Oh. Dei, dak amser thek long ulo jo. Chomang kan atum a chomang atum ke kan ta belek do. An itum Arleng atum ke kan ke phi charhi, phu charhi lo komat. Itum ke. Anke itum ke kethekthe si hala Karbi alam thekthedet si chomang kan pu ko. Oh. Hala chomang kan atum ke, chomang atum ke kan apot si, itum ta lason thot si ke kanlo apot chomang kan pu ko. Oh. Chomang kan pu abang kali, chom kan pu nang. Oh. Phi charhi, phu charhi pulote chom kan pulo. Oh. Phi charhi lasi. Ante la penang an dak kethek muchot ri muchot atum ke che thong aphan karhi, chomang akhei atum si karhi masi chomang kan pu irdet. Labang ahok kali pu. Kali bon ne arjunde labang ke. Ne arjunde thong aphan karhi ke. Ne ke thek ta thekdunde lang apot te. Chinidunde lang. Setame nanglitum ove an ke labang ke chokche pu alam ne. Oi, netum ove ke chokche. Lalo phi, ilitum penang an alam chethanlo, apor alam ta do. Oi. Nelitum ta kedam heloving lang. Oi. Lapen nang ke nangli ta kesang nangji apor lo, nangli pen ta sa hongpi ne ta bar nangverlo. Lalo. Nelitum second part aphan ke nelitum puthot vangthupo. Oi. Ilitum ako chingki chethan padolonang. Oi. Ason ason ilitum ajutang jubat nim rokom. Ilitum Karbi aphurun aputhak. Oi. Ilitum aron atang alam aputhak ilitum chingki chethan padolonang. Oi. Athema nanglitum ason son, nanglitum ason kesar atum, kekhri atum, phusar phisar atum le nangthan ponpe pulote ove kimi atum ke tengne bompo. Ilitum akhei ke, oi, keparlam le katengnedet akhei. Dei. Lalo. Lalo. Ilitum ke katengnedet akhei binong lasi ilitum jutang jubat nim rokom ilitum khei kangthim ilitum porom-ponthi ingchupik pusitame ilitum tengnedet. Asonsi cheplanglo. Ilitum ke kurusar aphan ta man chipithek vangve. Ilitum ke phusar phisar atum aphan ta man chipithek thek arju dorde. Arju dorde. Ove kimi atum ke thek muchot ri muchot pumo. Ninghang aling klem masi ilitum ajutang abang ke aphi-ong ove chipek susu si nangman. Ta sar-eng lo, an mo thithe lang seta, mo ningje thekthedet na, bohurdet na, apote, nangtum vangdap muchot ra, hala mo pen kachethan he, thireng damjui pen pirthe athak monit kethidun, laso kethi paphrang cheng, abangphu ne nangthanpo. Dei. Vang noi, kevang nang, kevan nang ke hor ke ne ta junje. Hor kevan noi, kove bithi, poisa kevan noi. Ahokpet lo, neli Karbi Anglong Live kelang atum aphan, nelitum sitame vang pen aron tang pensi alangli along ta vang nangji pulo. Sitame nelitum abang ke kaprek kaprek a-category do, ilitum ke research person kali ilitum abang ke, ilitum ke news article aphan pulote ilitum abang ke labangso aron abang ke langdamdedet masi, ilitum ta pohu van masi alangliphan archu chorlo. Sitame bang ta tirim tiram kulak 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 do, bang ta Kuru do ko. Kuru do, kulak do, lasi alanglitum ta anghoi do. Alanglitum aphan ta chepat, alanglitum le abang avedet pusitame alanglitum aphan kechethok chejir pen alanglitum aphan sitame arju nangkok. Pen aron tang pensi dam nangkok, ta nelitum bongkrok bongchin pen alangli along le kevang kali, lapen bonta bohot pen le alangli along kevang kali. Sitame ilitum un-an ke alangli pen chingki chethan pado nang pusi nelitum kevanglo, lasi aphi, nangli nelitum aphan la-an apor nangchipidun thek apot, nangliphan ansose, Pi Rasinja, Phu Mukrang, di, Hemphu Mukrang, kadokave Ranam ahirjume ansose nangli along nangpado lonang, lapen nanglitum anokhum do-an, Bari Bithung pen chenglok, di, sok rantik kadokave sitame ansose ingchoklim pen, choklem chodam, di, kai teng kai amang, lapen nangli ok nangli pran sitame, lapuson ilitum along pirthe nangdodun longverji aphan, nangliphan sitame Ranam ahirjume pajirsi, lapen nangliphan, lapen labangso chingki chethan ajai mek along apor nangchipidun thek apot, nangli mek avedet sitame nelitum aphan nangchecharche pinlo ke di? Checharche lo ti. Oh, bai, lalo. Po nang ache Pirthe ke mek checharche chonthot ke pirthe ke kave. Dono o. Dono pik di? Dono pik. Ajat achecharche lo. Ne komatsi kevang ma. Oh, aki-er ma, ki-ik ma, kelok ma, achu keding ma, achu kethi ma. Oi. Ne Salman Khan nangnak ma, mate Akshay Kumar nangnak ma, Dharmendra nangnak ma, Jitendra nangnak ma, ajat ta avelo neli ke. Oi. Anke hedi. Neli se pen lo he. Lalo, nangse pen lo. Nangse anta non ana la. Oh. Hala nang-ik pu bom de Horom Teron pu he. Oh. Laphan arju damnoi tangka kechor cheng abangphu ne than-etlo. Oh. Dei. Oh. Arju damnoi. An la bank along atheklong bo. Theklonglo, theklonglo. Bank along ta banghini do ke di. Oh. Tangka kebi-o pote. Lalo, lasi nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan, nelitum aphan labangso apor nangchipidun thek apot aphi aphan suri suri kardom pajirsi. Pini labangso ajai mek lapen ani atum aphan choro lo pu ani pen rong asar aphan tame, pen tong aphan tame choro lo, lapen la-ansi ington pon nang te kardom chipi nang Karbi Anglong Live kelang atum aphan. Tangte kardom chipi nang? To. Kardom.